Block District Congress ahin pen nelitum press meet along nangkailam chiri pen aje kedamtang Lok Sabha 2024 MP kilik aphuthak itum West Karbi Anglong District Congress pen vote kelong nangji ateng pen itum dongledet apot itum West Karbi Anglong District Congress pen itum keren bang chusikar lo. Laso chusikar lo pen nelitum ke, nelitum klem abu abang itum abang Congress a-worker aphan itum kene kedam kevang campaign aphuthak avarsai itum pi-un-edet ajoine itum lake nelitum alam lo. Lasi laso aphuthak neli puji abang ke, ontoto candidate abang ta nelitum aphan kedo kedam pen chenglok booth along committee along meeting kedoji avarsai nelitum aphan kedo ajoine alangli ta candidate ta responsible chen. Lasi nelitum labang ke mo non pidai itum lason sede nangji a-candidate abang lason half time pathu chot pen hajar sisi program ma apa bol pathu abang chokchelo. Lasi a-candidate abang ese responsible chen nangpo. Lasi nelitum ahin pen bihek koi Congress West Karbi Anglong pen kijumpik ajoine labang ke nelitum la ningduk lo. Lason sede nangji apotlo. Seta worker aphan neli bule pan sose itum ako chupiduk nanglang. Pan sose itum klem nanglang. Non itum theklong ma, itum ex mane kedamtang Indian INC amei phulo, Rahul Gandhi akhai abang ke Wayanad ta haidetlo. Lapen Raebareli ta haidetlo. Long nini itum meiphu, kedamtang ameiphu abang AICC. Lasi lason thakthak si nelitum ta pan sose itum ta West Karbi Anglong Congress ta pan sose chupherang nanglang, klem nanglang, dam nanglang, ining bi nangne itum haiji, aru non aphong ke Congress a-progress ta me-olo. Lasi non ke theklonglo nelitum tanong de itum AIC, All Indian Alliance asorkar ta kedoji si angri do. Dolo teme angchotlo, itum pan sose klem pon tuna. Ta bihek koi nangtum aphan nangchopha alamthe lapulo je Congress West Karbi Anglong pen kosonsi ke ma ke vote komchet ma kekom ma, laso aphuthak nangtum aphan ladak pen nangtum aphan pachini. Largest party aphansi itum government kepon aron lo, atum si hang nangji. Hang pen atum aphan majority chupeklang medet. Confident motion kevangji laso ahut ajo majority chupeklang medet kenangsot ama member an avedet pulote alanglitum laso anisi sorkar ta avepo, mane confidence avelo, laso si chingki dak po. Aron. Non adu assembly election abang ke, Election abang neli dudamji pu matha the. Mane aphrang la APHLC puja dalam mali APHLC atum abang aphrang lason athalo, council election ta lasonsi ningje alangtum re-election dothuji. Neli laso ta neli counter binlo alangtum aphan lake lang kijoilo. Lake non council election ke dodelo. Ta dotang helo, lasi non ata theklong atum re-election alam si ningje to nang, nang ta council ya term si kejut thupo, 2027 kejut thupo, ningkan hini bas dolo. Ningkan thom bas dolo, lasi la nang ta election lo. Lasi neli pu abang ke lake, nangphan chongthu alam ta ningje ta nangne, abosu abang ke election abang ke, re-election abang ke, lake dodelo. Alliance mane kangni ning kethe lapulo je abosu abang ke Indian Constitution abang, Bharat Songbidhan abang, koson abosai ne atoi ta nelitum amei a-leader lo, nelitum AICC president ta ningjelo, aru Rahul Gandhi akhai ta ningjelo, dai first ke itum gutei opposition an sita chelang pese toto Indian Constitution la Songbidhan la kosonsi kekhangji ma lo ek number lo. Lasi gutei laso prokriya ateng pulote nelitum Indian Alliance aphansi bad baki Chandra Babu Naidu TDP puno hala Nitish Kumar puno nangchedondunji pusi neli ningje. Labang ke nelitum non, neli election non, kene review meeting neli mo, Brihaspatibar ni kehanglo, penap Brihaspatibar, ha? Tarik 9. Tarik 9 ni election review meeting. Laso aputhak nelitum neli kipu abang, organization aputhak pen lapse dokok ma. Organization aputhak mondol pen chenglok. Block atum, block abang ke pute pune ta non dipe ko mondol. Mondol atum konane apa, mondol atum lapse dokok ma, amei pu pen chenglok pute jat ma. Nelitum lang tarli pensi. Ladak nelitum ako, a committee reshuffle kuri jakimi keseng ye mate matha ponlo. Mane jakong chuput pherangke, pherangke. Athe mane non election ma thilo, lapse dokok ajoine meme pu alam lo. Lasi nelitum bo vote jumre ma. Nai gute aputhak mo tarik 9 pa nelitum politics, election review meeting lo, plus political analysis ason lo ini pon itum. Laso arni pen itum pune kosonsi klem nangji ma, kosonsi dam nangji ma. Non kevangji pe MLA election chupati dunji aphan. Ko-an arsi itum percentage komren ma. Area wise. Non abangke mondol wise abang itum kosonsi ke-ongdung a-vote kelongji ma. Laso abangke non tarik 9 itum political analysis lo. Hala election review meeting lo dak pe itum. Laso aphi itum ako second step itum ko nelitum district office bearer abang itum nisi. Ako mane, itum West Karbi Anglong office bearer le highest body lo. Laso chingvaipo strategy chingmuka. Laso next election kosonsi chupahi laso abang. Ta alar abangke 28 bak, 28 bak along nelitum laso 2019 lo. Laso aphi assembly election nanglelo. 2021 lo. Ahut ta 38,000 itum long. Non abangke totally 25,000 baksi most probably pansi dolo bono kom neli, or 21,000. 10,000 ba 15,000 ke kake nangtum jet sama. Mane nelitum matha le mane candidate abang keklem nangji lasonsi klem nangji apor alangli pini, prai mane last phase akam papen tuman nang pachunji le. Ko monit tu hala mondol pen chelo worker man ke chengdok alangtum kedam kedo. Mane ki, meeting sitting kuri aphan than ba aphan than nai. Aphrang aphrang le dam dam nelitum chinglo. Non phong laso avarsai ke. Laso apotsi nelitum ladak kejum ta nelitum theklo. Monit aphan chimum chethan longle ajoine. Chimum chethan rong damlo pulote chini, non ke chinilo. Gari jangthu jai thamthe bole dam un-e. Hadak pen heroin heroin adim dam nai ta lang ta, chinilo non ke di chethan long jokpo. Laso abangke alangli management abangke jaso, mane stagnant lo abangke, lapse lo. Candidate non phong mane la non abangke ili lagi pui pula non, block team non mondol team laso assessment aputhaksi a-ticket pi nai. Non phong ke bai MLA a-candidate punon mondol assessment ta nangji. Anpen, lake kenangsot lo block ke dovekpo plus ako mondol ta atum ta, laso assessment dosi laso atengsi ticket pi nangji pusi neli kamatha.